Azul merra fell-awen i tikkelt nniḍen, leḥbab d wid i d-yeqqimen akka yid-neɣ. Aql-aɣ nkecm-d s ixxamen-nwen, nkecm-d, yeɛni nessaram dakken tkecm-d lehna, tkecm-d tafat, ad neqqimet jmiɛ, ad nesɛeddit lweqt igerrzen, lweqt ideg ara neḥfeḍ, yeɛni ideg ara nemyuṭṭaf daɣen afus deg ufus i wakken ad neddut deg ubrid n leslak, i wakken ad nessiwḍet ɣer umkan umi qqaren tudert ur nettfakka ara. Ihi, Rezqi akked Kamal atnad yid-neɣ, azul fell-awen. Azul. Azul fell-ak. Nkemmlet kan awal-nneɣ ɣef wayen yeɛnan les relations. Les relations, tikkelt-agi-ni, neɣ lɛalaqat akked d iẓawaliyen, akked wid ur nesɛi ara, imi neẓra daɣen dakken ddunit, ccɣel am akkenni, teḥqer-iten. Llan wiyaḍ, nhedder ɣef yimdanen, xaṭer ma ara d-nini ddunit mačči d ttjur neɣ d ayen nniḍen, d idurar, lameɛna d imdanen akkagi, ḥeqren-ten axaṭer ur sɛin ara, des fois même ṭṭalamen-ten akkagi. Arezqi, ma tesɛiḍ akka kra ad d-tebduḍ yes. Qqaren-ak, yella yiwen n lemtel, ur ẓriɣ ma d lemtel, nekk qqaren-t-id, en tout cas, d awal qqaren-t-id, ma tbeddeḍ medden akk yinek, ma teɣliḍ ḥedd ur k-issin. Yeɛni ma tbeddeḍ tesɛiḍ ssɛaya, tesɛiḍ rrbeḥ, tesɛiḍ akka kra n cci, kra idrimen akka meqqren, medden akk ad ilin d leḥbab-ik, ad k-ttɛuzzun, ad k-ttqezziben, akk la k-d-ddawaren, ad ḥaren d acu ara k-xedmen, ad k-ttqadaren, lxir yezga deg imawen-nsen, ad k-id-ttwalin s yiwet tmuɣli meḥsub akka, igerrzen, netta liḥal n ṭṭmeɛ, yeɛni, di tidet. Ma yella teɣliḍ, ḥedd ur k-issin, yeɛni ma yella telliḍ d igellil akkagi, ur tesɛiḍ ara ssɛaya, medden akk ad k-ɣunzun, ad k-ɣanfun, axaṭer ur tesɛiḍ acu ḍemɛen deg-k, ur tesɛiḍ acu ahat ad sen-d-tawiḍ, ur tesɛiḍ acu lfayda i sɛan deg-k, dɣa ad k-ǧǧen, ad k-sfuḥen, tikwal akka d-nniɣ akka, ula d lxir ur k-t-id-qqaren ara ha teṣbeḥ. Wagi nesḥassef-as aṭas, axaṭer mačči akka i ilaq ad yili umdan, akken d-nenna, diri-tt tḥeqranit. Ilaq ara amdan ad yettwali kan ayen ikkaten asallen, ayen yetteɛǧaben allen, lameɛna tidet akk d ulawen, axaṭer daɣen ma nuɣal-d akkagi, ula d amerkanti, amerkanti n wul d winna axir. Ameɣbun neɣ igellil, d ameɣbun n wul, d netta kan i d meskin, mačči d win ixuṣṣen akkagi kra. Donc, ameɣbun n tidet d win umi yefreɣ wul-is, ur yesɛi kra. Akka i ttwaliɣ nekkini. Ilaq ara meḥsub akka, yeɛni nɣum tidet, neɣ nɣum iṭij s uɣerbal, llan igellilen, llan wid ixuṣṣen, mačči tidet. Mais xuṣṣen di cci, xuṣṣen di ssɛaya, mais ur xuṣṣen ara di ulawen-nsen ččuren, yeɛni. Ana, mais nniɣ-ak-d ameɣbun meḥsub di Rebbi, d win ur yesɛan ara dɣa deg wul-is. Win ur yesɛan ara lxir deg wul-is, d win i d ameɣbun n tidet. Voilà. Ɣas yesɛa cci. Akka ixuṣṣen cci, bien sûr. Nekkini ttwaliɣ llan kra imerkantiyen sɛan akka ssɛayat tameqqranin, d ayen ur zmiren ara ḥesben, lameɛna d imeɣbunen, ttuggaden, jamais ṭṭsen ɣef sin imeẓẓaɣen-nsen akka s lehna d lferḥ, jamais sɛan akka lqaniɛa deg wulawen-nsen, aṣurdi yettawi-d wayeḍ, mi sɛan amelyun ad bɣun sin, ma sɛan sin ad bɣun 100, ma sɛan 100, ulac lqaniɛa, yefreɣ wul-nsen. Ur yesɛi ara lqaɛ wul-nsen. Ma d igellil, ahat ciṭṭaḥ kan akka, tleqqimt kan akka, ad yečč deg wass, ad tafeḍ yefreḥ, yeɛǧeb-it lḥal. Nekkini ar ɣur-i, ula ar Sidi Rebbi, j'en suis sûr, d winna i d amerkanti n tidet. Iwumi tebnin tudert a Kamal, ɣer wagi, ɣer win yesɛan talqimt kan akka ad tt-yečč, ad yesser laẓ-is akkagi, neɣ d win yesɛan ssɛayat timeqqranin, ur yesɛi ara même pas lweqt akkagi ad iqqim akked warraw-is, ad yefreḥ, neɣ ad iqqim akkagi ad yečč, ad yerwu, axaṭer yella wayen i t-id-yettɛassan, balak ahat lbabur n sskeṛ ad s-yeɣreq dihin, balak ahat ad t-akren deg yiḍ, dɣa ur iggan ara, et tout ça. Kamal. Bɣiɣ ad d-hedreɣ, ad d-zwireɣ ɣef wawal-agi-nni, aṭas i yesmexmemen akkagi-nni, qqaren-d belli aẓawali d win ur yesɛin ara iṣurdiyen, aẓawali d win ur yesɛin ara axxam, aẓawali d win ur yesɛin ara llebsa. Lameɛna kun ad nexẓer tidet, ayɣer ass-agi-nni lɣaci beqqun ad sɛun, ur bɣin ara ad ilin di lexṣaṣ, ur bɣin ara ad ilin ur sɛin ara ixxamen, ur bɣin ara ad ilin xuṣṣen di kullec. Bien que axxam d lḥaǧa i ilaqen, talqimt ara yečč bnadem d ayen i ilaqen. Tesmektaḍ-iyi-d kan ɣef yiwen yiwwas i d-ifkan hagi cchada. Yenna-d cchada yexdem akkagi, amek ad nini, c'est des recherches i yexdem netta. Yufa-d, yenna-k belli amerkanti, même iḍes ur yeggan ara, axaṭer dima aɛebbuḍ-is yeččur. Deg yiḍ ad yečč alamma yerwa, donc ur yeggan ara. Meɛna, Rebbi smeḥ fell-i, yura-d deg winat, di tektabt n lemtul i d-yura. Ur cfiɣ ara. Les proverbes. Les proverbes, ur cfiɣ ara mliḥ. Di la Bible, di la Bible. Ur cfiɣ ara anwa akkenni, anta taseddart au juste. Donc, ad iqqar aẓawali, aẓawali iḍes-is fessus. Donc, aẓawali igan. Lameɛna ilaq ad nẓer yiwet lḥaǧa. Ass-agi-nni, xas ur tesɛiḍ ara di ddunit, lameɛna ad teffɣeḍ di ddunit. Win yesɛan diɣen ad yeffeɣ di ddunit. Ass-agi xas yella yiwen d aẓawali, ilaq ad yerr di lbal-is belli yella d aẓawali i kra kan n lweqt. Lukan ad neṭṭef yiwen n lemtel deg unat di tira iqedsen, aqeddac Bulus i yellan d aqeddac, amek ad d-nini, i d-yefkan lemtel i yal amasiḥi ass-agi-nni, amek i ilaq ad yelḥu, amek i ilaq ad yili liman yersan di Lmasiḥ, amek i ilaq ad iwali ameɣbun, neɣ d acu-tt, amek ad d-nini, d acu-t uẓawali. Alors, amceggeɛ Bulus ad iqqar belli lliɣ lluẓeɣ, lliɣ d aɛeryan, lliɣ d aḥafi, kkes-d nḥif ur ɛeddan ara fell-as. D wayi kan mi qqaren aẓawali ɛla ḥsab n tmuɣli, ɛla ḥsab n tmuɣli n umdan. Lameɛna ad nwali lferḥ ideg i yella, ulac win i t-yesɛan. D'ailleurs, d netta i d-yeǧǧan awal-nni, asmi t-gren lḥebs, ṭṭfen-t Iṛumaniyen, gren-t lḥebs, i sinna i sen-d-yura tabrat, ini-as, nniɣ-awen-d ferḥet, ad awen-t-id-ɛawdeɣ, nniɣ-awen-t-id ferḥet s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Donc, argaz-agi-nni yella di lḥebs, teẓriḍ, ma yella di lḥebs, tili d aẓawali, tesɛiḍ lqella n lmakla, lqella n llebsa, lqella n tarda, n tamḥeqranit, donc, d aẓawali ameqqran win yellan di lḥebs, parce que ur tesɛiḍ ara ddrewa ad txedmeḍ, ur tesɛiḍ ara ddrewa ad teffɣeḍ. Ihi, nwit belli ass-agi-nni, l'apôtre Paul neɣ amceggeɛ Bulus, ass-agi-nni yeqqel amek ad d-nini d aɣbalu neɣ c'est une source i yeqqel akk i yal amdan. Donc, nekkini, n win yecban, ahat llan widak ara ixalfen, belli aẓawali n tidet d win yesɛan ara Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Aẓawali mačči d win yesɛan, mačči d win i ixuṣṣen di lmakla. Ass-agi, nniɣ-ak-d akk ad txeẓreḍ, aṭas i d-iqqaren, d lemtel kan, qqaren-d iẓawaliyen, par exemple, ssawaḍen xeddmen le suicide, c'est-à-dire taẓawalit neɣ la pauvreté, tessawaḍ amdan, ayma yenɣa, tessawaḍ amdan ixeddem ayen n diri, tessawaḍ amdan yettaker. Win yellan d aẓawali, tessawaḍ amdan akken ad yeḥqer. Lukan nwali di l'Europe, lukan nwali di Marikan, yak sɛan iṣurdiyen, yak sɛan cci. Meɛna ad nwali belli xas akken s cci-nsen, ad nwali belli ttakren. Xas akken-nni sɛan sɛaya, qqlen ḥeqren wiyaḍ. Xas akken sɛan sɛaya, iɛebbaḍen-nsen ṛwan, qqlen tɛeddayen ɣef wiyaḍ. Donc, ad nwali belli amek ad d-nini, mačči d cci, neɣ mačči d sɛaya i izemren ad k-terr telhiḍ, neɣ i izemren ad ak-tefk lehna. Ad ak-tefk lehna. Ihi, d acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ dagini? Aẓawali ass-agi i ixuṣṣen, yelha ad iḍleb Sidi Ṛebbi. Ad Sidi Ṛebbi ad as-d-yefk. Ihi, ilaq ad nẓer yiwet n lḥaǧa, Sidi Ṛebbi yezmer ad d-ijerreb amdan, je ne sais pas, ahat 10 snin, 5 snin, ahat 15 sna, i wakken-nni ad t-iẓer Sidi Ṛebbi, ma d agella, asmi ara yesɛu ad yenker Sidi Ṛebbi neɣ xaṭi. Xaṭer tagi aṭas ur s-yeqqin ara di lmendad, lameɛna tagi d tidet. Aṭas ass-agi-nni, akken kan ara yerwu ad yenker. Ilaq ad nẓer belli Sidi Ṛebbi yebɣa, xas akkenni di laẓ-inek, yebɣa ad k-ijerreb ma d agella tebɣiḍ ad d-taseḍ ɣur-s, neɣ xaṭi. Sidna Ɛisa, awal n Ṛebbi, la Bible, yettmeslay-d aṭas ɣef wayen yeɛnan tuǧǧal d igujilen, akked iẓawaliyen, akked l'étranger daɣen, aberrani. Donc, ma nwala les disciples-nni imezwura, donc inelmaden imezwura n Lmasiḥ, asmi akken ddren di temdint Lquds deg ussan imezwura mbeɛd talluyt n Lmasiḥ ɣer yigenwan, nwala d akken ttnejmaɛen, ttɛicen ensemble, znuzun kulci, znuzun ayen akk sɛan, ttawin-d kulci, ttawin-d, beṭṭun wway gar-asen. Dinna dɣa gar-asen yečča uẓawali, yečča ugujil, tečča taǧǧalt, yeɛni cerken ayen sɛan, cerken-t s mebɛid. Cukkeɣ ahat d wagi d lebɣi n Sidi Ṛebbi, d akken win yesɛan ad yefreq d win ur nesɛi ara, ad d-uɣalen i sin sɛan. Ad d-uɣalen i sin sɛan. Axaṭer ass-agi, azekka ad teffɣeḍ si ddunit-agi, ur tettawiḍ kra yid-k. Lameɛna acu i k-d-yeqqimen d lfayda, d rrbaḥa, d ayen akken ara tzerɛeḍ, d ayen akken ara tebḍuḍ d gma-k. Akka, a Arezqi, neɣ ala? Akka, ula d Yeɛqub yeqqar-it-id dɣa, walakin ma nmuqel kan di tmezgida, llan watmaten ixuṣṣen, keččini tesɛiḍ, tesɛa, iburek-ik Rebbi, lameɛna tura ma yella tferqeḍ kra tesɛiḍ akkagi i watmaten-ik, yelha, axaṭer d ayen yelhan, ur d-nenni ara efk kullec ayen akk tesɛiḍ, ma tzemreḍ ad tefkeḍ, ayɣer ala, mais quand même, ma twaliḍ akka gma-k yeɛra, ixuṣṣ, yelluẓ, yelha ma tefkiḍ-as akka kra. Axir ad s-tefkeḍ kra, wala s-tiniḍ, ruḥ ad k-ibarek Rebbi, ad iḥareb Rebbi fell-ak s wawal kan akka, d ddeɛwa kan n lxir ad s-tefkeḍ. Ayen ur sɛiḍ acu n nnfeɛ i s-d-yettawi, d ṣṣeḥ d taẓallit akkagi, alors keččini, ccɣel am akken afus-ik tɣelqeḍ, ṣṣeḥ, ṣṣeḥ, yeɛni, d lbaṭel. Ccɣel, semḥ-iyi kan, entre parenthèses, ccɣel, lḥel atan gar ifassen-ik. Gar ifassen-ik, keččini ur texdimeḍ ara. Tzemreḍ ad s-tefkeḍ ad yečč, ur s-tettakeḍ ara, ad s-tiniḍ, ruḥ, yeɛni ad s-tedɛuḍ s lxir, ad s-tiniḍ, Sidi Rebbi ad yili yid-k, ad k-yefk ad teččeḍ. Keččini atan tesɛiḍ d acu ara s-tefkeḍ. Tikwal Rebbi yettjerrib-aneɣ-d kan, ad k-d-yefk sɛaya, ad k-d-yefk rrbeḥ, ad iwali kan amek ixdem wul-ik. Ma twejdeḍ ad tferqeḍ akked gma-k, akked iẓawaliyen, neɣ i keččini kan. D imi k-d-nniɣ, llan kra, awi-d kan, awi-d kan. Mi sen-d-ifka Rebbi cwiya, nihni ad rǧun ad d-rnun. Au lieu ad ferqen ayen akken i sɛan akken bac ad tewwet lbaraka deg-s, ad yesɛu netta i lebda ur yettxaṣṣa ara, ad rnun ad sɛun watmaten-is akken ixdem Yusef di Lɛehd Aqdim. Yesɛa, ifka-yas Rebbi, twaliḍ ḥeqren-t watmaten-is, ḍeggren-t, rran-t ar tesraft, mbeɛd ɛeddan-d wat Ismaɛil, wwin-t, zzenzen-t i Ferɛun. Voilà, i ugellid Ferɛun. Mbeɛd, ijerreb-it-id Sidi Rebbi, ula d netta d ajerreb i t-id-ijerreb. Asmi i t-yerra Ferɛun d lministr, netta i yeṭṭfen irkelli ayen iwalmen, iwet-d laẓ di tmurt n wat Isṛayil, ulac acu ara ččen, ur zmiren, ur ufin ara même pas aqqa n yirden ad t-ččen. Sidi Rebbi s yiman-is yessexdem Yusef, yewwi-d, yenna-yas, ceggeɛ atmaten-ik ad d-asen, yefka-asen d acu, iferq-asen rrbeḥ-nni ameqqran i t-id-iṣaḥen. Netta s yiman-is, Lferɛun yefka-yas kullec gar ifassen-is, iferq-it i watmaten-is. Ad twalim kan dagi kan. Di tseddart-agi daɣen n Yeɛqub, ixef wis 2, taseddart 14, yeqqar-ak, ay atmaten, d acu n lfayda ara yesɛu umdan ma yella, ma yenna-d umneɣ s Rebbi, ma ur d-isbeggen ara lecɣal-is? Ɛni liman am wagi ad t-isellek? Yezmer lḥal ad yili yiwen seg watmaten-nneɣ, watmaten, yeɛni di ligliz akkagi, neɣ tiyessetmatin ixuṣṣen di llebsa, lluẓen, ur sɛin ara ayen ara ččen. Ma yella yiwen deg-wen neɣ deg-sen, surtout ma yella deg-wen, ma yella deg-wen, axaṭer iqqar-d i nekkni, i kunwi. Yenna-yas kra, as-yini, qqimet di lehna, amek qqaren tura, seḥmut, teččem, ad teṛwum. Yili netta ur sen-yefki ara ayen ḥwaǧen. D acu lfayda yellan deg imeslayen-agi? Twalaḍ? Ma yella d imeslayen kan, d acu lfayda i tesɛiḍ? Keččini tesɛiḍ acu ad sen-txedmeḍ s lefɛayel-ik. Ma ur d-tbeggneḍ ara lefɛayel-ik, d acu lmeɛna-nsen? I d-iniɣ ṣṣeḥ, Ɛisa Lmasiḥ iruḥ akter n wannect-agi. Yenna-ak asmi ad d-yas Ɛisa Lmasiḥ, asmi ad d-yas di tgeldit-ines, ad d-yerr les brebis akked les brebis, ulli ar lǧiha-s ayeffus, ad d-yerr iqelwacen, akka i s-isemma les boucs, ar lǧiha-s ẓelmeḍ. Ad sen-yini ikad-nni yellan s ayeffus-is i wulli, ad sen-yini, kecmet ar tgeldit-iw. Nnan-as, a sidi, bon, amek yeɛni? Yenna-yas, axaṭer lliɣ lluẓeɣ, tefkam-iyi-d ččiɣ. Lliɣ ɛraɣ, tefkam-iyi-d lsiɣ. Lliɣ helkeɣ, tusam-d ar ɣur-i, tẓurem-iyi-d. Lliɣ xuṣṣeɣ, tɛawnem-iyi. Dɣa as-inin wulli-nni, as-inin, a sidi, melmi akka k-nexdem akka? Melmi akka telluẓeḍ, nefka-ak teččiḍ? Melmi akka teɛriḍ, nessels-ik? Melmi akka thelkeḍ, nusa-d ar ɣur-k? Melmi akka txuṣṣeḍ, nefka-yak-d akkagi? Ini-as, mkul tikkelt ma txedmem ayagi i yilemẓiyen, i wid meẓẓiyen, i wid ixuṣṣen, i yiwen seg imecṭuḥen-agi, ini-as, i nekk i mu txedmemt. Twalaḍ rrbeḥ meqqren. Yezzi ar ukad-nni yellan ɣef tzelmeḍ-is, yellan d iqelwacen akkagi, i d-neqqar akkagi. Ini-asen, kenwi ruḥet syagi, a wid ixeddmen ccer. Nnan-as, ayɣer akka, a sidi, ayen akka, acu n ccer i k-nexdem? Ini-as, axaṭer lliɣ lluẓeɣ, ur yi-d-tefkim ara ad ččeɣ. Lliɣ ɛriɣ, ur yi-d-tefkim ara ad lseɣ. Lliɣ xuṣṣeɣ, ur yi-d-tefkim ara dɣa si lerbaḥ-nwen. Ini-as, lliɣ helkeɣ, ur d-tusim ara ad yi-d-tẓurem. Nnan-as, as-inin, I melmi akka i k-nwala thelkeḍ a Sidi, ur d-nusi ara ɣur-k? I melmi akka i k-nwala telluẓeḍ ur k-d-nefki ara teččiḍ? I melmi akka i k-nwala teɛraḍ ur k-nessels ara? Ad s-d-inin, i melmi, i melmi, i melmi? Ad sen-yini, mkul tikkelt mu texdimem ara ayagi i yimecṭuḥen-agi yettamnen yis-i, i nekkini ur ttexdimemt ara. Ruḥet ar lǧahennama ad ken-tečč. Twaliḍ kan Lmasiḥ aniwer yewweḍ. Twalaḍ? Yessaweḍ, d imi d-nenna lefɛayel, acu, mu d-tbeggneḍ ara liman-ik s lefɛayel, liman s lefɛayel, liman weḥd-s ur yelḥa ara, lefɛayel weḥd-sen ur lḥan ara, ilaq ad dduklen. Liman bla lefɛayel yemmut. Voilà. D imi ilaq ameɣbun ad yesɛu amkan-is di tmetti, ad yesɛu amkan-is deg wul-nneɣ. Nekkni surtout s imasiḥiyen. Donc, Kamal, tella tseddart-nni di tektabt iqedsen i d-yeqqaren lferḥ n wid, sseɛd. Ma sseɛd, neɣ lferḥ n wid ifuden lḥeqq, axaṭer ad terwum. Axaṭer ad uɣalen ad ṛwun. Voilà. D tidet. C'est vrai que ass-agi di ddunit, c'est vrai que ssɛaya d acu, ssɛaya d acu ttawin-ak-d, je ne suis pas, ur lliɣ ara contre neɣ mgal n ssɛaya, lameɛna d acu kan i bɣiɣ ad d-iniɣ, tikwal ssɛaya tessuffuɣ i ubrid n Sidi Ṛebbi. Donc, ad kemmleɣ kan ciṭuḥ ɣef wacu i d-yenna akka gma-tneɣ Arezqi. Tella diɣen yettwet lḥaǧa ur tt-id-nenni ara, yeqqar diɣen même wid i yellan di lḥebs diɣen, Mi d-nenna tẓureḍ-iyi-d, xuṣṣeɣ. Voilà. Donc, même diɣen wigini ilaq ara ad ten-nettu, xaṭer diɣen win yellan d aẓawali di lḥebs, diɣen ilaq bnadem ad yewwet, ad yexdem lmeǧhud-is ɣef yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, bac ad ten-id-iẓur, xaṭer wigi diɣen, amek ad d-niniḍ, souvent ntettu-ten. Ad d-kemmleɣ kagi lhedra-w ɣef uẓawali. Aẓawali, yiwwas, yefka-d kan akka un homme de Dieu, neɣ yiwen urgaz iqeddcen aṭas ɣef Sidi Ṛebbi, yenna-d zik, netta yesɛa aṭas iṣurdiyen. Ihi yesɛa l'entreprise, annect-ilatt l'entreprise, tessekcem-d aṭas, aṭas, aṭas iṣurdiyen. Yenna-k anda ɛeddaɣ, yenna-k ad d-qqaren sslama-k a flan, yenna-k ttḍelqen-id akk ifassen-iw, ifassen-nsen, tucin-d akk laman yid-i. Yenna-d ɛuddeɣ, yenna-k ɛuddeɣ belli d ṣṣeḥ ḥemmlen-iyi wigini, yenna-k anda ɛeddaɣ, yenna-k tteldin-iyi-d tiwwura. Yenna-d lameɛna asmi qqleɣ d amasiḥi, yenna-k Sidi Ṛebbi yessebgen-d d akken yenna-k mačči d imeddukal-iw ziɣent. Yenna-k ziɣent d imeddukal n iṣurdiyen-iw kan. Twalaḍ? I diɣ netta, ass-agi aẓawali, neɣ win ur yesɛin ara, neɣ win i ixuṣṣen, i bɣiɣ ad d-iniɣ, imir kan ara teẓreḍ anwa i k-iḥemmlen, anwa i k-ikerhen. Ad teẓreḍ belli ulac win i cukkeɣ iẓawaliyen ttukerhen akk, enfin, ttuḍeggren, lɣaci ttḍeggiren-ten, ayɣer? Axaṭer ur sɛin ara lfayda deg-sen. D tameḥqrant, axaṭer ur sɛin ara lfayda deg-sen. Sidna Ɛisa Lmasiḥ iqqar-d, ur cfiɣ ara anta taseddart-nni i d-iqqar akkenni, d iseɛdiyen iẓawaliyen, axaṭer tagelda igenwan d ayla-nsen. Twalaḍ? Donc, zemreɣ ad d-iniɣ d iseɛdiyen i llan, ala xaṭer aẓawali, amek ara t-id-sfehmeɣ, ulac d acu i izemren, ur qwint ara les occasions n ɣelluy bac akken i d-iffeɣ deg ubrid n Sidi Ṛebbi, xaṭer ḥaca Sidi Ṛebbi i d as-d-yeggran. D ṣṣeḥ, ass-agi-nni, aṭas i walaɣ deg wid i yettamnen Sidna Ɛisa Lmasiḥ, qwan, ma zemreɣ ad d-iniɣ tuget deg-sen, ala xaṭer ahat xuṣṣen, refden allen-nsen sɣur Sidi Ṛebbi. Donc, amek ara d-tiniḍ, d iseɛdiyen wigini, ala xaṭer Sidi Ṛebbi yessexdem taẓawalit-nsen neɣ la pauvreté-nsen bac ad ten-id-yawi ar umraḥ-ines, bac ad amnen s yisem n Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Ad d-kemmleɣ akka yiwen wawal d amecṭuḥ, ad tafeḍ Arezqi bɣa ad d-yini yiwet n lḥaǧa. Iqqar-d, yuɛer i umerkanti ad yekcem, amek akken, ad yekcem di tiṭ, voilà, di tiṭ n tsegnit, ula ad yekcem umerkanti ɣer tgelda igenwan. Donc, ad nwali yeshel aṭas i welɣem. Yeshel aṭas i welɣem ad yekcem di tiṭṭuct n tsegnit, ula umerkanti ad yekcem ɣer tgelda igenwan. Ayɣer nekk, axaṭer s trumit akk i ɣriɣ. Alors, ass-agi tikwal iman t-id-terjmeɣ akka s teqbaylit, tikwal xelḍent-iyi. Ihi, donc, ad nwali belli amerkanti, amek ad d-tiniḍ, Sidi Ṛebbi, au contraire, yessebɛed-it-id ɣef acu i izemren ad t-issufeɣ i ubrid n Sidi Ṛebbi. Donc, nekkini ass-agi, wid akk i d-ittwalin, neɣ tid i d-ittwalin, bɣiɣ ad asen-d-iniɣ belli d iseɛdiyen i tellam, ala xaṭer ulac acu i izemren ad ken-issufeɣ, amek ad d-tiniḍ, ur qwint ara tfextin i izemren ad ken-tejbed, ad ken-tessufeɣ ɣef ubrid n Lmasiḥ. Voilà d acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Tanemmirt ɣef wayen i d-tenniḍ, a Kamal. Ad uɣaleɣ arma d Arezqi. Yella yiwen, yiwet tikkelt yura-yaɣ-d tabrat, yesteqsa-yaɣ-d akkagi, yefka-yaɣ-d yiwen usteqsi. Yenna-k, yeɛni, ayɣer ḥala iẓawaliyen, ḥala wid ur neɣri ara, wid tḍegger ddunit-agi, wid akkagi. Ini-k ayɣer d wigi kan i yettamnen ass-agi s Lmasiḥ? Di tmurt-nneɣ neɣ? Di tmurt-nneɣ, ladɣa. Mala zemreɣ ad s-d-rreɣ kan akka s lǧwab amecṭuḥ. Axaṭer d iẓawaliyen i yeqwan akter imerkantiyen, d'abord. Voilà. U yernu, akka d-nenna, iẓawaliyen ttraǧun Sidi Ṛebbi. Ttwellihen allen-nsen, qqaren-as: "A Sidi Ṛebbi, efk-aneɣ-d kra." Ma d imerkantiyen tettun iman-nsen. Bon, ad ten-ibarek Ṛebbi, llan imerkantiyen gerrzen, sɛan ulawen, ttferriqen ssɛaya-nsen, ur neqqar ara akkagi meḥsub imerkantiyen akk diri-ten, d'ailleurs ur d-nenni ara diri-ten imerkantiyen. D kan ilaq ad wellhen allen-nsen ar wid yellan ddaw-atsen. Ama d-nini akka. Ur d-neqqar ara akka. Non, meḥsub mi d-yenna Kamal, iwɛer-as, ishel-as i ulɣem ad ikcem di tiṭ tisegnit wala amerkanti. D ṣṣeḥ, parce que amerkanti yettwali kan ssɛaya-ines, d ssɛaya-s kan i ɣur-s i yettḥaraben fell-as. Malheureusement, cci ifennu, fehmeɣ. Mi bɣa akka, mi d-yenna akka gma-agi, nniɣ-d ayɣer, Sidi Ṛebbi s yiman-is, Lmasiḥ deg wawal-is yeqqar-d: "Ruḥeɣ-d i wakken ad sellkeɣ wid iḍaɛen." Wid iḍaɛen, généralement, d win ixuṣṣen akka akked yucci, d ameɣbun akka, d igellil. Xuṣṣen, ur qqareɣ ara ḍaɛen, axaṭer win yufan Lmasiḥ ur iḍaɛ ara, yettwasellek. Tura ma rriɣ-as-d i usteqsi-is yelha, ma ulac, tikkelt nniḍen ad d-nawi ameslay di tedwilt nniḍen, ad s-d-nefk lǧawab-is akken ilaq lḥal. En tout cas, ad ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, agellid Sliman, ma tecfam, asmi s-yenna Sidi Ṛebbi: "Ḍleb-d ayen i k-yehwan, ad k-t-id-fkeɣ." Yenna-yas-d Sliman, yenna-yas: "Efk-iyi-d kan lefhama akked ṛṛzana." Sidna Ɛisa Lmasiḥ yenna-yas, la sagesse akked lefhama, yeɛni l'intelligence. Yenna-yas: "Ihi, imi d ayagi kan i tḍelbeḍ, atan ad k-d-rnuɣ rrbeḥ n ddunit irkelli." Lameɛna agellid Sliman, rrbeḥ-nni irkelli ur t-yenfiɛ ara. D ṣṣeḥ, yexdem aṭas n leḥwayeǧ, iɛac akken iwulem lḥal. Ma nufa di l'Ecclésiaste amek i d-iḥekku, yenna-yak: "Kullec d lfani, ddunit d lfani." Acu s-d-iqqimen siwa lefhama-nni, d'ailleurs, yeǧǧa-yaɣ-tt-id ass-agi, ar ass-agi, di lemtul neɣ di tektabt iqedsen. D ayen yessefraḥen. Dɣa ameɣbun ad iḍleb kan Sidi Ṛebbi ad s-d-ifk lefhama akked ṛṛzana. Ma zemreɣ ad d-kemmleɣ ṭṭfeɣ ciṭuḥ n lweqt. Ad ṭṭfeɣ ciṭuḥ n lweqt, mmektaɣ-d akkagi yiwen hagi uselmed di Lɛehd Aqdim, ɣef Yub. Job. Yub yella d bnadem i yesɛan aṭas n cci, yesɛa tilulufin ɣemman, yesɛa izgaren, yesɛa ulli, di teswiɛt-nni, d tagi d ssɛaya di teswiɛt-nni. Ihi, yiwwas kan ihubb-d waḍu, kulci iruḥ-as, kulci yeǧǧa-t. Yella deg umkan ɛlayen, yesɛa cci, lɣaci akk ttqadaren-t. Asmi i d-yeqqel d aẓawali, ruḥen ǧǧan-t akk imeddukal-nni-ines, akk wid akken i t-ttqadaren akk zik, nekkren-t akk, qqlen akk, amek ad d-nini, qqaren-as: "Beɛdeɣ akkinna, aql-ak d aẓawali." Mi d acu i yessefraḥen, nwala belli Yub yenna-yas: "Luleɣ-d d aɛeryan, ad uɣaleɣ, luleɣ-d, ffɣeɣ-d d aɛeryan ar ddunit, ad uɣaleɣ ar ddunit, asmi ad uɣaleɣ ar uẓekka, ulac d acu ara awiɣ yid-i." Donc, ilul-d mebɣir lqecc, ad yuɣal ar uẓekka mebɣir lqecc. Yeṭṭef di Sidi Ṛebbi. Aṭas n yimdukal-is nnan-as: "Nɛel Sidi Ṛebbi, atan Ṛebbi-agi yeǧǧa-k." Même tameṭṭut-is tessaweḍ-it, tdegger-it bac akken ad yenker même Sidi Ṛebbi. Yub d lɛebd yesɛan liman. Yenna-yas: "Ad lḥuɣ d Sidi Ṛebbi, xas ad mmteɣ, agi ur yi-d-yewqiɛ ara lmeɛna." Nwala belli ar zdat d acu i s-d-yefka Sidi Ṛebbi, yerra-yas-d double n wayen akken i s-iruḥen, iɛac diɣen meqqar, amek ad d-nini, yuɣzef leɛmer-is. Donc, acu bɣiɣ akka ad d-iniɣ dagi, yiwen mi ur yesɛi ara ass-agi-nni, ur ilaq ara ad iqḍeɛ layas. Sidi Ṛebbi yezmer s wass azekka kan ad t-yerẓeq, mais ilaq ad yamen s Lmasiḥ, axaṭer win yesɛan cci s Lmasiḥ yezmer ad yenfeɛ Sidi Ṛebbi yes. D acu n lfayda i umdan ma yerbeḥ ddunit merra, yesruḥ tarwiḥt-ines? Sidna Ɛisa s timmad-is yenna-d deg wawal-is belli inek uccanen sɛan lɣiran anda sdarayen tiqerrayin-nsen, nekkini ur sɛiɣ ara anda ara serseɣ aqerruy-iw. Donc, mačči n ddunit-agi, ula d nekkni, netta daɣen ula d nekkni, ddula-nneɣ d igenwan akken i qqaren, tamurt-nneɣ d igenwan. Arezqi, tagiṭart-ik ma yella twejdeḍ. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Yal tiɣilt ad teknu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Yal tiɣilt ad teknu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ, d Lmasiḥ i yi-sbedden. Ass-a ur ttagadeɣ, s yisem-is ma nedheɣ, leqyud merra ad rẓen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ, d Lmasiḥ i yi-sbedden. Ass-a ur ttagadeɣ, s yisem-is ma nedheɣ, leqyud merra ad rẓen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Yal tiɣilt ad teknu, adrar ad yernu, d lewḍa ad uɣalen. Mačči s tezmert-inu neɣ s lǧehd-inu, s ṛṛuḥ n Ṛebbi ɛlayen. Yal tiɣilt ad teknu, adrar ad yernu, ad lewḍa ad uɣalen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ, d Lmasiḥ i yi-sbedden. Ass-a ur ttagadeɣ, s yisem-is ma nedheɣ, leqyud merra ad rẓen. Anda akken fecleɣ dinna i ǧehdeɣ, d Lmasiḥ i yi-sbedden. Ass-a ur ttagadeɣ, s yisem-is ma nedheɣ, leqyud merra ad rẓen. Tanemmirt ay Arezqi. Ssɛaya tameqqrant, ssɛaya tameqqrant d win yesɛan Sidi Ṛebbi deg wul-ines. Akka, Kamal? Akka-gini. Donc, yezmer yiwen ad yernu dqiqa di leɛmer-is s wayen yesɛa? Ala. Yezmer yiwen ad ibeddel nnul ucebbub-is, yeɛni mačči s la peinture, ad t-yerr d acebḥan neɣ ad... Ulac. Ulac. Ini-k, ula d inẓaden ucebbub-nwen, uqerruy-nwen, ttwaḥesben. Ttwaḥesben. Tanemmirt ay Arezqi, tanemmirt a Kamal, tanemmirt i kunwi i d-iqqimen yid-neɣ. Nessarem d akken nesɛedda lewqat yelhan jmiɛ, nessarem daɣen d akken tesfaydem s wayen i d-nenna, s wayen i d-neḥka. Nekni nenna-d ayen i d-nettagem, newwi-t-id di Linǧil, newwi-t-id deg wawal n Lmasiḥ yellan d awal n tudert. Ihi, ad ken-nenced kan, ad ken-neɛreḍ kan, i wakken ula d kunwi ad tissinem Lmasiḥ, ad teɣrem Linǧil, awal n Ṛebbi, ad d-tafem tudert, ad tafem asirem, axaṭer win yellan deg usirem ur yettagad ara lmut, axaṭer lmut ad s-tuɣal d lfayda, ad s-tuɣal d rrbeḥ, axaṭer tudert n tidet mačči di ddunit-agi, tudert n tidet attan ɣer Sidi Ṛebbi deg yigenwan. Ihi ay atmaten, a tisetmatin, neǧǧa-ken di lehna d lxir, nessarem ad nemlilet tikkelt nniḍen, bqaw ɛla xir.